Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul allam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu misbahul dhalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila akhiril ayyam, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi. Al-babul awwalu fi uqubati tarikis shalah. Ini bab yang pertama pada menyatakan siksa orang yang meninggalkan sembahyang. Adalah bacaannya. Anda cariakan lawan tunjukkan kawan ada dapat. Adalah bacaannya adalah. Adalah dapat. Dapatkah ada? Tulisannya singgenalan ya. Al-babul awal fi uqubati tarikis shalah. Hirang bacaannya toh. Jangan kuning dibaca. Nah, hirang aja. Al-babul awwalu fi uqubati tarikis shalah. Ini bab yang pertama pada menyatakan siksa orang yang meninggalkan sembahyang. Meninggalkan sembahyang itu ada dua. Ada karena kasalan, malas. Ada karena inadan, ingkar. Jadi orang yang kada sembahyang itu ada dua. Pertama karena kasalan, malas, karena kulir aja. Nah, orang yang kulir sembahyang tapi mengakui aja bahwa sembahyang itu wajib, tapi kulir dinya. Kulir ini dalam mazhab kita Syafi'i tetap diakui sebagai orang yang beriman. Karena mengakui aja sembahyang itu wajib tapi kulir. Nah, jadi kewajiban bagi pemerintah Islam lah itu menangkap ini orang, masukkan ke penjara, disuruh tobat dan disuruh melaksanakan sembahyang. Bila inya kada mau, dibunuh. Bila kada mau sembahyang, kada mau tobat, dibunuh. Namun karena inya dianggap kaum beriman aja, beriman aja percaya kesembahyang itu wajib, beriman dah, maka jenazahnya itu diperlakukan seperti orang beriman. Artinya dimandii, dikafani, dan disembahyangkan serta dipatak di kuburan muslimin. Nah, ini orang nang malas meninggalkan, orang nang malas melaksanakan sembahyang. Marga malas lah. Kelompok kedua, orang nang kada sembahyang ini karena inat, karena ingkar dengan kewajiban sembahyang. Inya kada mengakui sembahyang itu wajib karena inya merasa sudah sampai ilmu sampai ke atas langit sudahnya. Ada perlu sembahyang lagi. Sembahyang sudah tamat. Sembahyang kada wajib. Cukup dengan tarikan napas ingat Allah.
sembahyang laginya. Ini inat atau juhud, ingkar dengan kewajiban sembahyang. Maka ini orang dalam mazhab kita Syafi'i fikih nih, dalam syariat kita menurut mazhab imam kita Syafi'i, kewajiban bagi pemerintah untuk menangkap ini orang, jangan sampainya mengajarkan keyakinannya, apalagi membawai orang betengah malamanan belajaran di kandang ayam misalnya, malah jari orang betamat sembahyang, meninggalkan sembahyang, tangkap. Ini kewajiban pemerintah nang Islam banglah, nang Islam tangkap, suruh tobatnya dengan macam apa? Bersyahadat. Islam makanya orang tuh kada Islam lagi tuh. Bila inya kada mau tobat, kada mau bersyahadat dan kada mau melaksanakan sembahyang, dipancung, panggal gulunya. Nah, itu hukum Islam tuh. Dan bila sudah mati jenazahnya itu kada boleh diperlakukan seperti jenazah orang beriman. Ada boleh ada boleh disembayangi, ada boleh. Kalau masalah sisi kemanusiaan, misalnya kita hendak memandii, ada bapak, tapi kada wajib. Hendak mengkapani misalnya, kada wajib badan itu. Hendak nang dipakai jas kah, baju tentara kah sarahai. Hendak pakai baju nang apa kayaknya. Menurut orang Kristen bejes kalau mati. Ini hendak kayak apa kah pakai sarainya, hendak baju lanjang aja kah. Kita ada berdosa juga, ada mau urusin jenazah orang itu. Ada boleh disembayangi, kalau disembayangi haram. Dan jangan dipatak di kuburan kaum muslimin. Atar kepaget betu benawa berapa itu aja, kuburan Cina situ ada. Kuburan di kuburan Cina aja orang itu. Sama pada ada sembahyang nama. Nah itu bila alasan inya kada sembahyang itu karena maingkari dengan kewajiban sembahyang. Firman Allah Ta'ala di dalam Quran, fa'aqimus shalah innas sholata kanat 'alal mu'minina kitabam mauquta. Surah An-Nisa ayat 103. Yakni artinya nih, dirikan oleh kamu akan sembahyang. Ini ujar Allah Ta'ala nih. Dirikan oleh kamu akan sembahyang. Bahwasanya sembahyang itu adalah ia sembahyang atas segala orang yang beriman yang difardukan berwaktu pada atas mereka itu. Nah, jadi sembahyang ini fardu ya Tuhan dan ada punya waktu. Zuhur ada waktunya, asar ada waktunya, maghrib ada waktunya, isya ada waktunya, subuh ada waktunya. Dari 24 jam Allah berikan waktu kepada kita sehari semalam, cuma berapa menit Allah minta. Ibarat sembahyang itu 10 menit kada sampai sajam. Setiap sembahyang itu dilawasakan 10 menit kada sampai sajam. Dari 24 jam Allah berikan waktu kepada kita orang beriman, hanya berapa menit Allah minta.
Iya tuh kita kada kawalah. Karena itu orang yang beriman bila masuk waktu sembahyang ni ingat panggilan Tuhan. Ni ingat kewajiban yang sudah Tuhan tetapkan. Jadi bila orang azan ni ngatakan ni sembahyang ni nah. Bila orang azan bekiawan di masjid, bekiawan di langgar. Orang berimannya ingat ni panggilan Tuhan. Ini sesuatu yang diwajibkan Tuhan lawan aku. Maka bila kita aur, bila kita sibuk, bila kita masih dalam pekerjaan, kita ngalih meninggalkan, macam ini niatnya, maka macam ini harus ada di hati. Macam apa? Ketika kita nimandang orang azan, pertama disahuti dahulu azan itu. Ini orang yang meyakini ketika datang panggilan sembahyang dari Allah nah. Bila orang azan sahuti dahulu. Jangan bepandir dunia. Ujar Imam Suyuti, siapa bepandir dengan pandir dunia ketika azan, maka yukhsha alaih su'ul khatimah, dikhawatirkan atas inya mati dicabut iman. Catat nih tuh, catat bunuai ilmu nih tuh ikan. Bila kada bisa bahasa Arab Melayu, bahasa Indonesia aja ikan bisa. Kalau bahasa Indonesia tulisan Latin nyaman. Kayaknya ikam suatu saat kena bila ikam membaca-baca kitab, oh ini ujar guru bahari ini, ingat itu ngaran belajar tuh nah catat. Siapa bepandir dunia ketika orang azan, maka dikhawatirkan atasnya mati dicabut iman. Jadi bila orang azan di masjid dilanggar, diam, jangan bepandiran lagi. Nang di pasar, nang di toko, seorang misalnya sibuk, ayo sesibuk-sibuknya kita mau urus dunia, masa kita kada kawala beranai satu mat untuk menyahut azan. Nang kedua, kenapa kita harus menyahut azan? Kenapa kita harus menyahut orang azan? Nah, kalau pertama tadi sekira kita mati jangan dicabut iman. Nang kedua, kenapa kita menyahut azan? Karena orang yang menyahut azan itu diberi Allah pahala setiap satu hurufnya 1.000.000 kebajikan. Itu dalam kitab Khasaisu Ummatil Muhammadiyah dari Nabi SAW. Orang yang menyahut azan itu dapat pahala 1.000.000 kebajikan setiap satu huruf nang dibacanya. Itu nggak berapa juta pahala. Allahu Akbar, ujar Bilal di masjid. Di rumah binian lakian. Binian kan kada beazanan. Kalau sembahyang di santri hadinya ada azan, tapi kau ndang arakan azan dahulu, orang azan ndang hari dahulu, sahuti dahulu. Allahu Akbar. Ujar kita Allahu Akbar.
Nah setiap sabiji huruf dari nang kita baca, nang kita sahut azan itu 1.000.000 pahala. Hitung berapa huruf tak? Alif sahuruf, lam sahuruf, lam sahuruf, ha sahuruf. Allah tuh aja sudah 4 huruf, 4 juta sudah pahala. Akbar, alif sahuruf, kaf sahuruf, ba sahuruf, ra sahuruf. Allahu Akbar, sekali Allahu Akbar aja kita menyahut orang azan. Hanya sekali Allahu Akbar 8 juta pahala. 8 juta. Ada sedikit-sedikit pahala. 2 kali berapa? Allahu Akbar. Berarti 2 kali kala. Berapa 2 kali berapa? 16 juta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka 4 kali azan nenek. 4 kali kala. Berarti 32 juta dapat pahala. Caka diduitakan nenek berabut teh orang menyahut. Tapi duit ini pahala ini gandal pada duit pada cuma orang kita ada melihat bang lagi. Di surga pandaknya enak pahala tuh. Segenap aja banyak pahala. Nah di surga kayaknya banyak sedikitnya istana, banyak sedikitnya kemewahan surga itu tergantung banyak sedikitnya pahala kita. Allahu Akbar 32 juta sudah pahalanya. Belum lagi asyhadu an la ilaha illallah. Beratus juta menyahut azan aja. Dan pahala itu lebih besar, lebih bernilai daripada duit gitu. Kemudian yang ketiga, bila orang azan itu pertama saute lah. Nah, kemudian bila tuntung azan kebetulan kita ini orang kadada uzur, tolak sahuti memperkenankan tuh dengan kaul sudah, dengan fi'il pulang, dengan perbuatan tulak kalanggar, tulak ke masjid berjemaah. Tuh amun ada uzur, amun ada uzur juga. Nah nang pentingnya nenek baniat. Artinya aku nih kira-kira tuntung aur nih satang juhur misalnya tuntung aur kira-kira aku nih jam 1 1:15 aku sudah berzuhur. Nah pasang niat melaksanakan zuhur di kurang lebih jam 1:15 misalnya atau 1:30 misalnya. Itu mesti berendak niat bila kita kada kawa melaksanakan sembahyang di awal waktu. Mesti berendak niat jam berapa kira-kira kita kawa. Berendak niat jam berapa. Bila kita kada tahu secara pasti tuntung aurnya nang penting pasang niat aku sembahyang zuhur masih dalam waktunya. Nah itu barang jangan sampai kosong lalu-lalu manyahuti kada azan betul tuntung azan tulak kada ke masjid kalanggar. Sibuk dengan pekerjaan, sibuk dengan gawian. Ada coba hendak niat jam berapa seorang cagaran berzuhur kadada. Itu orang ini berbahayanya buntungan ini santri-santri mati dicatat tuh. Orang nang macam nito nang kada mahirani panggilan Allah, nang kada ada niat jam berapa cagaran manggawi zuhur. Mati misalnya ibu orang azan mati, maka orang ini dimasukkan dalam golongan orang yang meninggalkan sembahyang. Ini cagaran dapat siksanya nenek-nenek. Nah. Tapi kalau seandainya dia punya niat, aku berzuhur jam 1:30, aku berzuhur jam 2, aku berzuhur masih dalam waktunya, meninggalnya jam 1:30 meninggal, tapi nya sudah punya niat jam 2 berzuhur, jam 1:30 meninggal. Allah yang maha pemaaf
dengan niatnya itu orang tadi sudah dimasukkan dalam golongan orang yang sudah sembahyang dengan berkat niat. Amunnya kada ada beniat, amunnya kada ada beniat, makanya termasuk golongan orang yang meninggalkan sembahyang. Nah ini gunanya kita tahu waktu sembahyang, kan? Nyaman kita berniat sembahyang itu walaupun kada kau langsung menggawi jam berapa kira-kira kita kau menggawi. Orang yang dalam perjalanan tuh, ini kehebatan niat nih. Misalnya tulak mulai Paringin ke Banjar jam 11 sampai di Barabai zuhur, ujar supir kita kada singgah, kita langsung aja kira-kira sampai akan ke Banjar aja langsung kada bersinggahan misalnya nih. Jadi artinya zuhur itu kada digawi, cuma kayaknya sampai di Banjar kira-kira jam 4, berarti tak ke waktu asar sudah zuhur toh. Nah macam apa? Pasang niat. Artinya begitu sampai di Barabai orang azan, sahuti azannya dulu. Nah hanyar pasang niat, amun sudah nyata-nyata kada kau berzuhur di jalan nih sampai akan ke Banjar saja, maka sampai ke Banjar sekira jam 4 atau jam 5. Pasang niat, sengaja aku menunda zuhur ke waktu asar karena Allah. Artinya aku menggawi zuhur di waktu asar. Ngarannya jama' takhir. Jadi jama' takhir ini nyaman aja gawiannya. Di waktu zuhur, misalnya di motor kah, pasang niat, sengaja aku menggawi zuhur di waktu asar karena Allah. Nah itu ngarannya jama' takhir. Ada berdosa lagi. Sampai di Banjar jam 5 misalnya, nah gawi zuhur, gawi 2 rakaat bila lawan mangkasar, hanyar asar 2 rakaat, itu jangannya jama' kasar. Amun kada ada beniatan, orang bang di jalan, di supir kita kada singgah. Lah sepenumpang ini kada beniatan, kada hendak jama' takhir kada ada niatnya. Mendara orang bang itu berapa jamnya di motor nang kada berniat sembahyang itu tuh dosa terus berdosa sampai kena di Banjar mengqadha itu berdosa ngaringan mengqadha bayar hutang tak anu lawan di orang dan warna mengqadha tanpa uzur itu jelas sembahyangnya ditolak oleh Allah. Jadi orang yang mengqadha itu hanya menunaikan kewajiban sebagai hamba. Kalau perkara diterima jelas kada sudah orang yang mengqadha itu dengan tanpa uzur. Nah karena itu bila orang mengqadha itu ianya tobat kan bahari aku rancak ada sembahyang. Nah tobat nih tu nang maulah Tuhan cinta lawan inya. Tapi tetap baik hutang-hutangnya bahari sembahyang itu dibayarinya. Dan lagi firman Allah Ta'ala di dalam Quran, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا إِلَّا مَنْ تَابَ. Surah Maryam ayat 59 dan 60. Yakni artinya maksudnya maka telah mengganti kemudian daripada mereka itu oleh yang mengganti, yakni anbiya awal yang mengganti umat mereka itu. Nah
Jadi umat mereka yang mengganti para nabi-nabi terdahulu, para orang-orang salih terdahulu telah meninggalkan mereka itu akan sembahyang dan mengikuti mereka itu akan syahwatnya, yakni meninggalkan sembahyang. Kita ini orang tua, kita ini tua sudah nah. Kita yang kita pikirkan nih kayak apa keturunan kita, anak kita, cucu, nang ke depan ke belakangnya nih, sembahyang juaka, beriman juaka lawan Allah Ta'ala, beingkut juaka dan syariatnya Rasulullah. Itu nang kita pikirkan. Ada mikirakan kayak apa anakku kayak bila aku mati, kayak apa usahanya, kayak apa kehidupannya, kayak apa rezekinya, makan juakah inya. Amun orang tuh bertakwa aja lawan Allah Ta'ala, nyaman aja hidup. Allah Ta'ala ada aja, Allah Ta'ala ada aja. Kawitan bahari bang, ada behimat memikirkan kita, hidup kita, nyaman kita. Ada kita alahan pada kawitan bahari. Anak ninggali anak ini, umur sudah 60-70, tetap mengulahkan toko, segan anak, segan cucu. Nang itu nang dipikirkan. Jurang nang dipikirkan itu beriman juaka anak bila aku mati. Sembahyang juaka anakku ini bila aku mati. Nah lalu karena pikiran kita macam itu, tampulu kita hidup, didik anak, didik keturunan kita untuk kenal dengan Allah. Sekira anak keturunan kita nang ini melaksanakan syariatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amun orang mun anak tuh ada bersembahyangan karena kawitannya juga kada mendidik, kawitannya juga kada mengarahkan. Setiap dosa dari si anak nang itu nang digawinya di permukaan bumi, nang abah, nang mama, nang kawitan nang sudah di alam kubur menerima azabnya, menerima siksaannya. Nah apa aja digawi anak, nah apa aja digawi anak daripada dosa, daripada maksiat, termasuknya ada sembahyang. Kawitan yang dikubur merasakan azabnya, merasakan siksanya. Tu bila kawitan kadada ma'arahakan anak untuk kebaikan. Bila kawitan ni ma'arahakan aja, mendidik, memaksa. Malah kalau sembahyang napa? Ujar Nabi bila umur 7 tahun suruh sembahyang, bila umur 10 tahun pukul aja Nabi. Daripada Nabi itu menyuruh kita tegas lawan anak. Bila umur 10 tahun anak sudah pukul. Tapi pukul nang ujar dalam fikih itu ghaira mubarrih, kada melukai bang. Mun pukulan kayu bepangkih salah nih tuh. Mukul lawan kayu bepangkih misalnya. Artinya bila kita sudah mengarahkan, bahkan kita menindak tegas dengan kita pukul, tatapnya ada sembahyang, kita lapas kita ada berdosa lagi. Penting diarahkan dan didoakan. Orang kada sembahyang itu dalam fikih, dalam kitab Safinatun Najah itu termasuk binatang nang kada dihormati. Binatang nang kada dihormati itu ada 5 lah. Yang pertama, kan kita ini binatang, cuma kita binatang, cuma manusia itu disebut hayawanun natiq,
binatang yang bisa berpikir. Kita ini kada bisa lisilun binatang lain sama aja. Apalagi nang lawan warik lawanan tuh bilang banyak banget persamaannya kita nenek. Cuma kita ini bisa berpikir. Lalu ada taklif. Hayawanun natik ngarannya al-insan, hayawanun natik. Manusia itu binatang yang bisa berpikir. Karena kita ada pikir, ada akal, lalu kita ada taklif. Amun kita kada menggunakan pikir kita, atau pikir kita hilang, akal kita hilang, maka kita kada selisih dengan binatang. Binatang kada bersembahyangan karena kada ada akal. Maka manusia bila hendak kada bersembahyangan, gila maka ayo kada sembahyang. Jadi bila hendak kada bersembahyangan, bila hendak tamat sembahyang, gila dahulu. Ada wajib tuh sembahyang. Nah jadi dalam kitab Safinatun Najah itu binatang yang kada dihormati itu apa? Pertama anjing gila. Anjing gila. Anjing nama igut, anjing nama menggigit. Nang kedua babi. Babi. Nang ketiga orang Tuhan orang yang berzina sudah berkeluarga atau pernah berkeluarganya berzina. Sudah pernah berkeluarga atau hartan masih berkeluarga, artinya zanin muhsan ngarannya. Ini termasuk binatang yang kada dihormati. Nang keempat al-murtad, orang yang murtad. Nah, nang kelima tarikus salah, orang yang kada sembahyang, orang meninggalkan sembahyang. Nah, 5 macam ini termasuk binatang yang kada dihormati. Nah, apa aja? Nah, contohnya kayak ini. Misalnya kita ada punya banyu. Banyu ini kita dalam perjalanan misalnya, kita ada punya banyu. Lalu kekurangan banyu untuk baudu atau untuk minum. Bila banyu ini kuuduakan, maka cagaran kehausan. Orang ini cagaran kehausan. Bila aku bertayammum, banyu nang ini kawa sagan minuman. Sagan minuman orang atau binatang ternak. Maka dalam fikih dibolehkan kita bertayammum walaupun ada banyu, karena banyu ini sagan minum binatang yang dihormati. Misalnya kita naik unta, misalnya bila aku baudo pakai banyu nang ada nih, untaku kehausan. Jadi aku ini dapat bertayammum walaupun banyu ada, karena banyu ini sagan minum unta binatang yang dihormati. Maka kita disyariatkan untuk bertayammum untuk memelihara si unta. Padahal unta binatang, tapi binatang yang dihormati. Tapi kalau misalnya kita di rumah, tak anak kekeringan, musim kering misalnya, kemarau, lawas kada hujan, sumur karing, sungai karing misalnya, ada kita besi banyu. Banyu nang ini bila aku pakai baudo, kehausan cagaran si urang nito. Kehausan cagaran si urang nito. Tapi urang nito nya kada sembahyang. Urang nito inya tamat sembahyang. Urang nito kada menggawi sembahyang. Macam apa dalam fikih, aturan fikih? Bila aku baudu dengan menggunakan banyu nang ini, itu cagaran mati kehausan si dinto.
walaupun keluarga, walaupun anak, walaupun dangsanak misalnya. Bila ku boga udu banyu na ada nengene mati kahusan. Maka dalam fikih kita tetap diwajibkan berwudu. Ada boleh bertayamum. Banyu na ada tuh habisakan sekian berwudu. Biar aja seorang tadi mati kehausan kayaknya. Kita kada berdosa. Kita kada berdosanya mati kehausan. Kenapa? Karena inya termasuk binatang nang kada perlu kita hormati. Nang kada perlu kita jaga keberlangsungan hidupnya. Nah, jadi bila orang ada sembahyang, ada perlu dihormati, ada perlu dipikirkan, kajapainya. Besi anak ada sembahyang. Ya, ngarang kita kawitan tetap baik sayang leh. Oh, dalam pikir, kalau di agama tegas anak nang ada sembahyang itu jangan digaduh di rumah. Karena salah satu sebab nang rahmat itu diangkat dari rumah tuh. Orang yang ada sembahyang itu termasuk nang menjadi sebab turunnya bala, dicabutnya berkah. Dua lagi bini, laki 4 aliran nang ada sembahyang itu, amun inya beriman lawan Allah Ta'ala. Jangan lagi berkumpul, zina bila berkumpul. Nah, dia dianggap pada Islam lagi. Bila menganggap sembahyang itu ada wajib tuh. Hanya sedikit dibaca. Beberapa lambar nih khusus nang kada sembahyang aja nih. Pokoknya kita dalam beberapa minggu nih bahas masalah nang kada sembahyang hukuman. Sebulan ada kita bahas masalah ini aja kan ini. Maka lalu dimasukkan ke dalam neraka, melainkan orang yang tobat pada meninggalkan sembahyang serta diqadha sembahyang yang ditinggalkannya, maka tiada dimasukkan ke dalam neraka. Kemudian dan lagi firman Allah Ta'ala di dalam Quran, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Dapatlah menciri salah menciri dapatlah menciri ciri situ tandai tulisi salawat buntungai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi dalam kitab siapa menulis salawat maka selama nama Nabi itu ada di kitabnya, selama tulisan nama Nabi itu ada di kitabnya itu, maka malaikat rahmat akan selalu memintakan ampun baginya. Malaikat rahmat akan selalu mendoakan inya. Jadi ciri tulisi salawat Allahumma salli ala sayyidina. Belajar kena cara menulis salawat kena lah. Belajar kena. Bisalah sudah yang salawat bisalah. Belum bisa belajar kena lawan kakak kelas, kakak tersayang. Belajar. Al-Fatihah.